var spurdur tann dumma spurning, um eg vildi vera við í einum dokumentari um homoseksuell í meinigheitum í Føroyum. Spyrja meg onkrar spurningar um tað, hvat eg meini um tað. Eg hugsaði so um hetta her, djúpt í mínum hjarta, í mínum anda. Og veitst tú, djevulin er altíð snildur. Hann, veitst tú, fyri tað fyrsta, so skulu vit minnast til, at eingin er homoseksuellur. Og ein dokumentar um homoseksuell, jamen, hatta er ein lygn. Og í meinigheitum í Føroyum, ja, so eru tey komin inn fyri at blíva frelst. Tí ein meinigheit, har sum sodomittar finnast, tað er ikki Guds meinigheit. Sært tú, hvis eg hevði latið meg lokka av sånn her, so hevði eg latið meg lokka inn til eina lygn, og eg hevði givið andlit, eg hevði staðið modell til eina lygn. Og um eg so hevði talað ímóti tí, so hevði eg givið lygnini rætt, at hon hevur nakað gildi. Hon hevur einki gildi. Hon hevur einki gildi. So eg skrivaði tveir teldupostar aftur, at hatta er ein, tað eitur á enskum oxymoron. Altso ein innantóm mótsøgn. Hatta gevur onga meining. Gevur onga meining av fleiri grundum. Veitst tú, ja, fleiri grundum. Eg havi akkurát sagt tað. Altso, homoseksualitetur finst ikki. Tað er eitt nýtt hugtak. Tað er yngri enn 1850. Og tað er smíðað av darwinistum og gudsavnoktarum, gudhatarum, antikristum, sum vilja hava sodomi borðbart. Tað eitur sodomi. Sodomusyndin. Tað er hvat tey gera. Hatta eru fólk, sum geva seg út í sodomittiskt ólevnað. Hatta er ólevnað, siðloysi. Hatta er ikki bara ólevnað og siðloysi, hatta er fleirfaldað ólevnað og siðloysi. Hatta er so ringt, hatta er ein so ring synd, at Gud eigur ein heilan heim, heilar býir av fólki, sum gevur seg út í hatta. Hatta er strikan. Hatta er strikan, sum Gud setur í sandin, fara tit yvir her, so gevi eg tykkum upp. So gevi eg tykkum upp. Les Rómarbrævið 1. Gud gav tey upp. Hvørs vegna Gud gav tey upp? Hann gav tey upp, hann gav tey upp. Tríggjar ferðir. Vers Róm 1, 24, 26 og 28. Gud gav tey upp til at gera hatta, sum er ósømiligt, til eitt ringt sinni, eitt forkastiligt sinni. Ja, eg helt, hesin maðurin var frá Kringvarpinum, tað var hann ikki, hann var okkurt aðrastaðni frá. Tað kom so fram seinni. Hann skrivaði tað. Tað var so líka mikið. Nei, eg standi ikki modell til hatta her. Og eg havi langt síðan sæð tað, at miðlafólk, hvis tað ikki er ein, tað er ikki verið nokk, at tað er ein kristin filmur. Og í dag er tað slett ikki sikkurt, á, vit eru kristin. Ja, tað skalt tú hyggja væl uppá og kanna væl og grundiga, hvat fyri meiningar tey hava. Fólk siga seg vera kristið í dag, tað er slett ikki kristið. Tess meiningar eru fullkomiliga henni veðri. Fólk er ikki kristið, tí tað sigur seg vera kristið. Nei, tí tað stendur, tess hugur, tess hjarta er endurføtt, ella andin, sálin endurfødd, tað er livandi, men tey hava eisini reinsað sítt sinni og sín huga. Fólk, sum góðtaka og blástempla tað, sum Gud sigur vera andstygd, tey hava Satan í hjartanum. Tey eru full í Satan. So kunnu tey siga seg vera kristin alt hvat tey vilja, tað eru tey slett ikki. Tað er ikki gudilig. Tað er ikki Guds menniskju, tað er ikki hellig menniskjur, sum góðtaka slíkt. Tað er ikki hellig menniskjur. Verið tit heilagir, eins og eg eri heilagur, sigur Harrin. Be ye holy, for I am holy, saith the Lord. Ja. Nei. Man skal slett ikki standa modell til nakað sovorðið. Slett ikki. Ikki. Nei. Man skal standa har, at hatta er synd, og sigur tú tað, jamen, tey eru homoseksuell, so hevur tú góðtikið hetta her gudleysa hugtakið. Eg góðtaki ikki hugtakið. Eingin er homoseksuellur. Sigur tú tað, at tey eru homoseksuell, jamen so kunnu tey ikki gera við tí, tey eru fødd so. Tey eru ikki fødd so. Og hatta er ein ring synd, sum, líka sum øll onnur synd, tú hevur ábyrgd av at halda burtur. Einhvør synd byrjar í hjartanum og huganum, ikki í tínum. Hatta er ikki eitt ting, sum fólk eru fødd við. Tað er einki prógv komið fram um tað yvirhøvur. Tí tað er ikki so. Annars hevði tað ikki verið synd. Men nú er tað synd. Og tey eru ikki fødd so. Nei, tey eru ikki fødd so. Og líka sum øll onnur girnd og alt annað, sum lýpur á teg, tað byrjar í tankaverðini. Og tú hevur ábyrgd av at koyra tað út og halda alt slíkt burtur. Og gert tú tað, men tá mást tú vita, hvat er rætt og rangt. Viss tú tekur rætt og rangt burtur, so skolast alt saman, og alt kemur inn. Góðtekur Gud tað? Er Gud so broyttur? Er hann so fluttur? Hann er ikki broyttur, hann er ikki fluttur. Tað, sum hann sigur vera synd, hann sigur vera andstygt, tað er stadigvæk andstygt. Um vit so broyta hugtøkini, veitst tú, hatta er tað snilda. Satan broytir nøvnini á tingum. Í King James Bíbliuni finnur tú sodomite og sodomy. Og tað er tann ringasta syndin í bókini. Ringasta syndin í bókini. Róm 1, sum eg havi talað um óteljandi ferðir, tað viðger eigentliga fráfallið og spillingina áðrenn syndaflóðina, og spillingina, sum var komin til fult mark í býunum Sodom og Gomorru, áðrenn Gud oyddi, veitst tú, tað er, tá ið syndin er komin til sítt fullasta mark, syndamarkið er fult, tá fara tey yvir um hatta markið her. Og hvis vit ikki hugsa greitt nú, og hava okkara, reinsa okkara huga við orðinum, tá eg sigi orðinum, so meini eg King James Bíbliuni og føroysku King James. Orðið homoseksualitetur er smíðað. Tað er akkurát sum evolutión og darwinisma. Tað eru ting, sum man knappliga finnur uppá og fer at trúgva uppá, eru sonn, tað er ikki. Tað er ikki sonn. Nei. Tað er skapan. Gud hevur skapað. Og Gud hevur skapað alt beint. Hann hevur skapað teg beinan. Men menniskjuni søkja mong ring brøgd. Tað er hvat tey gera. Tey spilla tað, tey spilla seg sjálvi. Tí Satan lokkar tey, og tey geva eftir. Og so fylgja tey Satan í staðin fyri Guds orði, og tey siga, Gud ver ein lygnara. Hvis hatta kemur inn í meinigheiter í Føroyum, so eru tær myrkar, So fer Guds andi út har. Og tað sá eg í 2012. Tað var ein eldri danskari, sum eitur Johnny Noer. Hann hevur búð niðri í Ísrael í campingvognum. Hann hevur øgiliga nógv børn, ein 10, 15 børn ella okkurt, eg veit ikki, og tey búgva har. Og nú hevur hann verið í Danmark og roynt at fingið danir aftur á rætt kjøl. Hann roynir at bjarga síni tjóð. Hann er fleiri fýrs ára gamal. Ein helligur maður. Helligur maður. Ordiligur maður. Sum eg taki hattin av fyri. Tó mátti eg skriva til hansara og fleingja hann av. Sjálvt um hann er fleiri fýrs ár, segði tað, at Bíblian, sum hann brúkar, er ein satanisk perversión av Guds orði. Eg bað hann fáa sær eina gamla danska bíbel, hvis hann skal hava Guds orð. Hann skrivaði ikki aftur. Skrivaði ikki aftur. Hann siteraði úr Sálmi 2 í einari talu, sum eg hoyrdi. Har sum tann gamla danska sigur, "Kys sønnen", og King James sigur, "Kiss the son, lest he be angry." Kiss the son, S-O-N. Kyssið sonin. Har stóð okkurt heilt annað. Okkurt heilt annað. Jesus var tikin úr tí versinum. Og so veit man ikki, man trýr øllum. Man er óvitandi. Tað er ikki gott nokk, tað góðtaki eg ongantíð. Ikki eingong við einum 83 ára gomlum manni. Guds orð er eisini yvir honum, tað leggi eg ikki petti í. Men hann er so ein helligur maður, altso, hann er openbart óvitandi, men hann er Guds barn. Men hann, hann hevði snakkað við onkran prest ella degn í einari kirkju í Danmark. Tá ið lógirnar blivu broyttar og í Danmark, ja, um homoseksualitet. Sodomi, tað eitur ikki homoseksualitet, tað eitur sodomi. Og hann hevði snakkað við hendan her mannin, og hann segði tað, at hann hevði verið degnur í einari kirkju, har hevði verið, fyri langari tíð síðan hevði verið lív har, altso, tú veist tað. Ordiligir prestar, trúgvandi prestar. Altso, eina ferð í tíðina kundi tað kallast ein kirkja. Men nú er tað farið at víga sodomittar í kirkjuni. Og hesin presturin segði, nei, hesin degnurin segði, at hann hevði gingið eitt kvøld so tungur í huga forbí kirkjuna. Og hann hoyrdi eitt ljóð og sá eitt ljós. Og hann tók bílæt av tí. Og tað er á permuni á bókini, at eitt ljós fer flúgvandi út ígjøgnum hurðina. Hurðin er aftur, men tú sært eina strípu av ljósi og akkurát sum ein rundan bólt stóran. Og ein strípa av flúgvandi út. Og bókin eitur Forladt, ella eitt ella annað. Forladt, ja. Og hann sigur simpelthen tað, at tá ið kirkjur byrja at góðtaka hatta, so er Gud ikki har meir. Hon er fullkomiliga steinhamrandi deyð, tað er ein satans synagoga. Tað kann eg fortelja bispi, Meinar Svartalíð, Theodorius Nosshøvd og hvørjum øðrum reyvrendum presti í hesum landinum, sum stuðlar hasum her, spennir handan vegin, satans pakk, satans prestar. Tit eru ikki Guds børn. Tit eru ikki prestar Guds, sum arbeiða fyri hesum her. Sum spenna handan vegin, spenna í togtoganum yvir Føroyum, tann forkerta, spenna satans megin, tit eru ikki prestar Guds. Kunnu kalla tykkum hvat tit vilja. Tað eru tit ikki. Líka mikið. Ja. Nei, so man skal hava høvdið klárt. Høvdið klárt. Ja. Man má ikki vera sovandi í sínum anda, vakin, biðjandi. Tí geri eg tað hvønn morgun, skal eg siga tær. Hvønn morgun. Eg komi upp, nú búgvi eg í einum øðrum húsi, búgvi í eini kjallaraleiligheit, og her brakar í gólvinum. Eg kann ikki ýla sum eg plagdi. Eg plagdi at ýla so øgiligt, tá eg búði í einum pinkulítlum leysum húsi, eingin hoyrdi meg, tú veist. Hvis eg ýli nú, altso, tað býr okkurt fólk uppi á, tað ber ikki til, veist tú. So eg má leggja stílin um, men eg fari upp at biðja. Sjálvt um eg eri liðugur nú við Bíbliuna. Kneli her. Kneli her. Á hasa pútuna her. Og her biði eg. Her biði eg. Hvønn morgun. Ja. Gud leggur ymiskt á mítt hjarta. Ymisk fólk, ymisk ting. Og eg skrivi tað ikki niður, men eg skrivi tað á mítt hjarta. Eg biði fyri hesum og hesum og hesum og hesum og hesum og hesum og hesum. Og um verju fyri meg sjálvan. Gud gevur mær vísdóm, hvussu eg skal svara fólki. Eg blívi álopin, nakað so heilt forferdiligt. Ja. Men Gud gevur mær vísdóm, ja. Nei, so at, veitst tú, eg eri kallaður at týða King James og verja hana, veitst tú. Tað er Guds orð, tað veit eg. Hon er Guds reina bók, hinar eru ikki. Og tað er ein prísur at betala. Tað er ein prísur at betala. Tað finst ikki eitt konufólk, sum kann standa við síðuna av einum á jørðini, openbart. Ja, so gerst ikki við. Er tað eitt, sum eg má betala? Ja, so betali eg tað. Og ja. Og fólkið púra svøk um alt, sum eg sigi. Eg læt ikki skjúta. Eg veit, at eg havi rætt. Ja. So geri eg upp við meg sjálvan. Ja, men altso, hvat sigur Guds orð? Hevur tú talað so, sum skrivað stendur? Ja, tað havi eg. Ramliga eisini. Og beint framliga. Ramliga, ja. Og at vera ramligur og beint framligur og hatta her, ivrigur og íðin og fyri tí rætta, tað er einki galið við tí, yvirhøvur ikki. Yvirhøvur ikki. Tað var Jesus eisini. Jóhannes Doyparin, Paulus, Pætur, teir vóru ramligir og beint framligir. Men hesir her, sum gera seg so fittar og standa og smíla og vísa tenn og at her spæla so fittir og fortelja lygn. Fortelja lygn. Tað eru svikarprofetar, tað eru úlvar í seyðaskinni. Er ein seyður í úlvaskinni, veitst tú. Kanst síggja ljótur út viðhvørt. Nei, eg havi góða samvitsku. Tú kundi trúð, tað var lygn, men eg sovi óalmindiliga væl. Eg havi frið í hjartanum. Eg veit, at tit halda tað, at kærleiki er at spæla fittur og. Tað er tað ikki. Tað er tað pávin dansi meg ikki. Tá ið lygnin hevur skolað inn allastaðni og sníkið seg inn sum ein flóð inn í hvørja stovu og inn í hvørja kirkju og allastaðni, tú veitst. Tað er alt holt og hvart, tað er alt útvatnað, tað er alt grátt í dag. Eg góðtaki tað slett ikki. Og tað, sum hevur reinsað mítt sinni so nógv, tað er bara Guds orð. Eg havi einki hugt í sjónvarp síðstu sjey, átta árini. Bara líka. Og so, eg havi gamalt sjónvarp frá 2002, og so bleiv alt digitalt, og mítt er analogt. Eg havi ikki keypt ein kassa enn. So stendur tað bara har. Tað er innbygdur DVD-spælari, so spæli eg góðar andaligar filmir. Eg eigi nakrar metrar av dokumentarum og filmum, góðum filmum og sovorðið. Bestilli mær javnan ein, tveir dokumentarar, fylgi við, tú veitst, onkran góð, akkurát keypt ein góðan dokumentar av, ella við, um John Knox, skotska reformatørin. Ein fimm korter langur filmur. Og eg eri soleiðis nær at eg hyggi eftir tí, og hyggi eftir, eg hyggi eftir, til eg dugi tað uttanat. Altso, eg veit, filmurin koyrir, eg gangi og geri okkurt, filmurin koyrir, og so kann eg siga næsta setning, og so til endan so dugi eg, ja, dugi eg tað heila bara. Eg hevði ein, ella eigi ein tríggjar tímar langan dokumentar um Bíbliuna, um King James Bíbliuna, og Textus Receptus og tann rætta hebraiska tekstin, hann eitur A Candle, ella A Light in the Dark, eitur hann. Hon havi eg hugt eftir eini 40 ferðir. Hann koyrir, eg veit, eg kann siga orðini sum koma, veit alt. Ja. Tað er tað verst. Tað er tað verst. Og nú havi eg eina bók sum ein gretskur, grikskttalandi, teologlærdur maður, frelstur, býr í Amerika, hevur skrivað í verju av fyrsta Jóhannes 5:7. Eg lesi hana nú fyri triðju ferð. Tú veist. Nei, eg fari at lesa ta bókina aftur. Eg veit ikki, tað at man lesur sumt, og tað er fult av vitan, og tú følir bara, at tú blívur bara tungur, tað matar ikki. Men tað, sum er skrivað av fólki, sum kennir Gud, og sum elskar orðið, og tú følir bara, at tú lesur, tá tú lesur ein hálvan tíma, at tú ert styrktur, mataður, ordiliga uppbygdur. Ja, tað eru bøkur, sum eg lesi aftur. Eg lesi enn eina bók, sum eitur In Awe of Thy Word, hjá Gail Riplinger, 1200 síður long. Eg taki hana javnan fram og lesi ein kapittul. Sjálvt um eg havi lisið hana fleiri ferðir. Eg keypti sjey bøkur fyri hálvum øðrum ári síðan. Eg havi lisið tær sjálvandi. Tvær av teimum vóru góðar. Fimm av teimum bleiv slett ikki liðug við. Hetta her, hetta dugir ikki til eitt einasta petti. Ja, hvat lesur tú tað so til? So koyrdi eg tað bara upp á hillina. Men tær góðu, tær lesi eg aftur og aftur og aftur. Og ta bestu, hana lesi eg altíð. Ja. Hvønn dag. Amen.